Ukununnga sakkutuunut 52-inut arfininngorneq arfininngornernit allanit allaaneruvoq. Ataqqinartorsuarmi sakkutuunut qujaniarpoq nunatsinni angalanermini Dannebrogimut paasilluarmata. Qujaniarfigisaasa ilagaat Nanortalimmiu Miki Petrussen, 26-nik ukiulik. Ulapeqigatta massakkut dronningi malillugu ikiortoralugu taava Frederiksenip atorlugu aggermat assut tuppallerneqarneq nuanneqaaq. Miki Petrussen ukiuni arfineq-pingasuni sakkutuujuvoq, sakkutuujunerlu nuannareqaa. Assut angalanikooqaanga nunarsuaq tamakkerlugu, sulitillunga freertillingali. Assut nuannarivara taanna periarfissarilernikuugakku. Ullormut suliat assigiinneq ajorput. Ulluinnarni saqisuuvunga maani. Kisianni aamma saniatigut suliarisartagakka amerlaqaat maani umiarsuarmi. Allagartaqaqaanga assigiinngitsunut maani umiarsuarmi atortagakka. Miki qaammatit marluk suleriarluni qaammatit marluk sulinngiffeqartarpoq. Ilaquttat ikinngutillu taamak sivisutigisumik qimaqqasarlugit sakkortusinnaasarpoq. Nalliuttoornerit, juulliseernerit tamakku ullorsiornerit amerlasuukuluit imaat. Peqarneq ajorpunga sulinera pissutigalugu. Taanna sakkortulaartarpoq aamma. Miki kalaallinut sakkutuunngorusuttunut ima kajumissaarivoq. Kalaallit tamarmik 18-ininngaanniit 26-nik ukiullit sakkutuunngorniarnissaminnut qinnuteqarsinnaapput. Nalunngilara massakkut kalaalinik assut pissarserusuttut.